river fad ha ga I a gam in of chun clip na ganúntí a dhéanamh bhí mélin. Ceapan go bhacha sib chana haon clip na ganúntí is béarla agus haide a bhí ann fuair amach an éistíoch gur chaide tangeolaíocht a bhí ann agus ar chúis éigent thosnig daoine ar fud na hidirlíon an déanamh an clip sin ar fud an dáin agus dair sé na tag. Ach an ceantáin is buna ar taidir bé ní tangeolaí mé ach fu me ggéire fud éigent cosúil leis in lean. So agus seo len ineomh níomh Nichelavan as Corky. Is as killing chun ag an Corky dom tá sé idir roller agus counter I dús person chun dé gar go chór de limnach Curie agus Corky. Níl an ghailteacht an sana. Níl bud bhá weint a fós na bhí weir sé. Agus seo óla Magic do. Tá sé dechar. Déirte go mus lena féin dechar cumá níon cean ghail agus nigéir Se bhil ach dá sé si an seo máí ach lia tá mé cholíí dú léir leis. Mis Natalia is as an Brazil domsa ach is as gweiltach na néise moch ik gweil. Agus, oké, tas like mit a rís. So ha couple of keist ag am dúh gweilin. Agus, tas like mit le a strúchan o beirle gweilin. So, Hai can starting. hi, mar géna. Hai can starting. House, oké. Comes there. An ru céile máach lí díéis go sáú mar sin. So, diagwyd, so dahar to an hiad cuide Sarang deirtar díos muirgad chun is háú. Si bí a beag a sé cosúil ag an céan agus bí beag beúil háú se táú. Agus is mór an trúna fu duine chuna mar an tír chonal som grafte sin Harbh Sam ha legan ar le a chu an rutin. Rénos. An tarna cean ná Ní is a gurkick. Bhís aráis. Bhí mé chu. Okay. Mar géana le mar géana le hálansa bhí mé gorcaig. Okay, an tríú ceanna sin Simon chun wow ará nó oh my god. Tá sin spéisiú mar ní list go an bhfuil ó. No, cadé déirtar náid nó. Is so go tá leiste go ó ia. Feá ag ní vechtú doíra fiú bailach tú maga fúd héinar ó ia sé seiltar éis starú nú bheá ag ligint ascaní amach idir. Cadé déirtar sa? Yeah, like I describe ball Cleo heimle stereotypy there Derndí like OMG oh my year an rud can sin ach yeah just stereotype Berla gomininic OMG na oh my year. Nílam sé roihénta fi le an déisiocht an ruúla bhí fearnach. Ní déirte wow riamh an san, so like sé de cholas cúplaúna ó hir an dá nó sé ví a beag níos sean nóach is dó. Se hirirlé. A hircus. A hircus bhíon se sin nóáil se gamsa cúplaúr níl chun brí ein sin stú déam se ó dhéo. Ceapan gur éis a gam gur drochhil an éh sin an nós ní fé dre hachant. An gréile. An gcuil. Tá sin súil deirtar Belga an seo máí ach lí Belga. Gcuil an chumá. Gohúntaach féidir. Arás sin na Harbh Black Leo. Cho mé go leir nó bhí mé gimmar leis go lága den Oslo ar fáidir arás an ní hánach neirtaréis na ggéilteachtaí eile ceapan bhfuil se Harbh commánta Black Leo ar chuir ségant déim sé go húntaach freisin. Sin fún chéanana le húntaach chumá. Maintar chun mar ag ar gcónslampi sin is éintach a há. Okay.
as a sin casta. Maar stoke good dug an rank daoine gaeilgeoir ormsa tuis go leir gailen ach. Is stoke ma clownsa bhí bhaistíd gaeilgeoir ar daoine nar leir gailen ag go baile nu daoine nar bhas a gaiilta do mothúchas. So níor leir mé gail sa baile agus ní as an gaiilta dom so is consúm go gaeilgeoir mé. Nadidir bhfuil sósta fésin. Is stoke gail. Ní liste go go fóil. Capútála chu spíle gailgáir. Domsa chuir cíí le ghilgar lá duine leirí go ghilga cuma mátáúpla bocail agus le mátá tú lífa má leiríonn tú ghilga. So bhíon ceart a gam sa fésin chumá ceartas gurbéisisin riamhí scar. Chu ceap mé héile chuúla mé de go lá bhín Capandini go terma elitis chumá. So bhí mé Ma chuir tú amach bhfuil tú do gaeilgeoir like ceapan daoine bhfuil tú anna fargach mar ar sin Simon. Sna déise si is bríle gaeilgeoir na méléin a híon go dtíon ghiltocht chun an gail na ólam so ní go haine a gail na cho. Just na méléin. an ding to that me? An ding to that me, Simon. An ding tú? Yeah. An ding tú mar géana agus é de friúil de cholas groisiir de friúla gorcií. Tá de cholas an éis de scoil mé le duna scorcií ní dearm sé sin de gan áfa. Agus Gurt a dal. Níl mé cí a bhí gan sin. Sin go anach ar fad. Níl éis sin le chola mé a héad rí. Ní an bhfuil éon legan gailna gasa dom. Níl cínta leis tú fergach le De go le capan deir daoine just walk fó in áire. Agus cre sin an chléil go leis. Cuideanna den ábhar sa stoilm. Har dégin sa gamsa gur an ráid ná céir fin spéir. Sláim sin. Ben oslam is sin ará agus neidir mé verdéise chéine chuir tá sé cruiste gan coplóir an san so Peter. Sláim sin. Céir spéir. Agus fu féidir leis an rá an radio agus bhí Spéir é léanamh. Sláim fód. Yeah, some fell for a while. Fact made too, Lula. Or sin. Fact man galore. Chemo. Salon. Níos long before. Couple of cash before. Roher. Roher gamsa chumá de close route harve at snadéise Capel Iran. Capel Iran. Wow. In áire. Is legan se nósaché. Kinsa go rothir go hain déir tú rothir san tiictar ach capléiran an legan a bhí fadó agus há sé couple daoine go fóil. Ní bicycle mar tú. I got mar nach dúir si chorá bhí bicycle. Tá cloiste go mother and fear an Is fear sin. Bhí mé gabre choiste organ is fear sin. An lehras. The letters. Tachan asla. Talking awful. Neidir mé cúis le bit. Neidir mé. Bhí chu mé na ceis na sin rí. Ní gam sto ní list gom. Ní list gom. Yes, album. Neidir mé. Neidir. Seo. Búntaach simú. Took civil. Unta Simon. Se unta Simon. Sin taon áit in air na dúirú Simon. Ham time. Top 18. How many time? So time mar an ggéine ní an cóhat is a ceapna. Ham go bra gur mí magus. Gur magus. Tommy Grog or Magot. How many go bra gur magus. Okay, cosúil go leor just couple of words from new stuff. Flowers.
Ford. Bauert. Is het heel tacht de Bauert er al. Deur twee kan de mare gemaakt is dan. Nou, ermee fit er gewoon op. Nou, er ligt hij fit er gewoon op. Knok. Knop. Oh. Yay! Gira. Libra. Geiger. Ja, als je ervoor testen kan. Kijk je lacht en touw is en hij en alles mag reden dans de slag. En channels. Tour. Tour. Tower. Ah. Is een keer de tower. Oké, knokloor. Vader. Pager. Beter. Ja, graag is een piece bij de vrolijk van de maar is dat beter. Dalmatian. Daar ben ik over aan staan. So, als Shinamate. Really? Ja. Ja, Shin. So, Gramila man go is a bit partig. I just couple of road aan hij moet follow hij go. Come on. Kirby Wagas. Gurby Log to bed. Slán. Slán. Gurby Loggy.